Tu vas partir d'ici sans me donner aucune explication. Je suis certaine que tout ce que tu m'as dit n'était qu'un énorme mensonge. Non. Et quand je t'ai rencontré, je pensais sincèrement que je pourrais enfin m'installer quelque part. Mais c'était une erreur. Je ne suis pas d'Agua Azul et je sais que je ne ferai jamais partie de ta vie. Ça ne veut pas dire que je n'en ai pas envie. Je croyais sincèrement pouvoir trouver ici la paix dont j'ai toujours rêvé. Le plus triste, c'est que le réveil a été un peu trop rapide. J'aurais aimé rêver un peu plus longtemps avec toi. Si je signifie vraiment quelque chose pour toi, ne t'en va pas. Ne me laisse pas comme ça, dis-moi la vérité. Dis-moi ce que tu me caches, ne garde pas ton secret. Je porte une mort sur la conscience, Esmeralda. Là, bébé. Allez. Oui, ma puce, oui. Oui, ma chérie, arrête de pleurer. Calme-toi. Voyons voir. On va appeler maman. Tu vas parler à ta maman. Montserrat, c'est moi. J'en étais sûre, elle pleure. Ma fille ne va pas bien du tout. Bon, dis-moi, comment est-ce que je peux la calmer? Vite. Où est-ce que tu es, José Luis? Tu dois me ramener ma fille. Montserrat, n'exagère pas. Romina doit passer du temps avec son père. Elle va s'y faire. Il faut juste l'habituer. Elle va se faire à moi. Non. Ma fille a besoin de moi, d'accord? Et je suis morte d'inquiétude quand je suis loin d'elle. Oui, je sais, c'est dur d'être loin de son enfant, n'est-ce pas? Figure-toi que c'est exactement ce que j'ai ressenti pendant les 6 premiers mois de sa vie. J'étais dans le même état que toi quand tu t'es enfui de la maison. Aie pitié de moi. Ne me punis pas de cette façon, Bon. José Luis. Montserrat, je vais te mettre sur haut-parleur pour que tu parles à Romina. Comme ça, elle entendra ta voix et ça va la rassurer. Rends-moi ma fille tout de suite, José Luis. Tu n'as pas le droit de me faire ça. Arrête, qu'est-ce qui te prend là? Ne fais pas l'idiote, s'il te plaît, arrête de crier. Tout ce que tu vas réussir à faire si tu continues, c'est l'énerver encore plus, alors. Je te conseille plutôt d'essayer de la calmer. Ça y est, tu es sur haut-parleur. Romina, ma chérie, tu m'entends? C'est maman, mon amour. Tu me manques, ma Romina. chérie. Ne t'inquiète pas, mon amour, tout ira bien. Ma chérie, ne pleure pas, mon amour, d'accord? Je ne peux pas venir te consoler pour le moment, alors il faut que tu sois très courageuse. Il ne faut pas pleurer, mon cœur. Je vais te chanter la chanson qu'on chante tous les soirs. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Je te plumerai la tête et la tête et la tête. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai. Romina, Je te plumerai tu entends, le maman? bec et le bec. Et le bec et le bec et la tête et la tête. Merci, Montserrat, Romina est calmée. Par pitié, José Luis. Je t'en supplie. Dis-moi où est ma fille. Bye. Oui, ma belle. J'avais tout juste 17 ans. Et je revenais d'une petite fête organisée chez l'un de mes meilleurs amis. J'avais bu de l'alcool. Mais je me sentais pas ivre du tout. Mes parents m'ont téléphoné au moment où je partais et ils m'ont demandé de prendre mon petit frère au passage chez notre grand-mère. Ils ne se sont pas rendus compte que tu avais bu au téléphone? Ils ne l'ont pas entendu dans ta voix? Non. J'arrivais à le dissimuler. Je revois mon frère monter en voiture. Et ensuite, j'ai plus aucun souvenir. Je me souviens de rien. Juste du choc. J'avais percuté une voiture de plein fouet.
mon premier réflexe a été de me tourner vers mon frère. J'ai rien pu faire pour lui. Rien, Esmeralda. Il avait que 12 ans. 12 ans. Puis sont arrivées les ambulances et la police. Et puis mes parents. J'étais encore mineur, alors j'ai échappé à la prison grâce à des oncles qui exerçaient des fonctions haut placées. Depuis ce jour, j'ai plus jamais bu une goutte d'alcool. Mais vivre avec ça, c'est la pire de toutes les punitions. Mes parents me haïssent pour ce que j'ai fait. Et moi aussi, je me déteste tellement. C'est pour ça que je vis comme un fugitif. J'erre d'un lieu à l'autre, essayant de me fuir moi-même et d'oublier mon passé. Tu n'es jamais retourné voir tes parents? Non, ils étaient bien trop en colère pour supporter de revoir mon visage. J'oserais plus les regarder en face. Ils ne m'ont pas pardonné. Et ils ont raison, tu sais. Moi non plus, je ne pourrai jamais me le pardonner. Quoi dire d'autre? La musique et mes chansons sont la seule chose qui m'aide à me maintenir sur pied et qui m'aide à avancer. Maintenant, tu sais tout, Esmeralda. Je suis sûr qu'à partir de maintenant, tu vas me regarder autrement. Parce que tu comprends qui je suis. Je suis un criminel. Un homme qu'on ne veut pas à ses côtés. Tiens, quelle belle surprise, beau gosse. Ta table habituelle est libre. Suis-moi, viens là. Attention à pas tomber. Voilà. Qu'est-ce qui t'est arrivé à ta jambe, mon ange? C'est un souvenir de Maria Zamudio. Mais comment est-ce possible? Dans mon souvenir, elle t'appréciait beaucoup. Eh bien, pas tant que ça. T'imagines pas la peine que ça m'a fait quand j'ai appris que cette fille était morte. Changeons de sujet. Tu veux bien? Ouais, bien sûr. Je te comprends. Tiens, au fait, qu'est-ce que fait Esmeralda? Tu sais où elle est? Ouais, elle va bientôt entrer en scène. Elle se prépare dans son bureau avec Refugio. Viens là. Laisse-moi te réconforter. Je n'aime pas te voir comme ça. Ça va me passer, Seria Refugio, ça va aller, t'inquiète pas. Pourquoi tu pleures? C'est notre discussion de ce matin? En partie. C'est l'accumulation de tout, Refugio. Je pleure pour nous, pour les choses qu'on s'est dites ce matin. Et aussi à cause d'Eric. Ça te fait tant de mal qu'il parte? Je suis au courant de tout. Je l'ai vu cet après-midi et il m'a raconté. Un enfant est mort à cause de son imprudence, Esmeralda. Un innocent. Il fallait que j'éloigne cet homme de notre fils, c'est normal. Et pourquoi tu ne m'as rien dit alors? Parce que je voulais t'éviter d'être triste, Esmeralda. Je ne voulais pas que tu souffres. Je ne voulais pas que tu sois comme ça. Tu n'avais pas souri depuis longtemps, sauf avec lui. Je souhaitais... Je voulais qu'il reste un bon souvenir pour toi, rien de plus. La seule chose dont je sois jaloux, c'est qu'avec lui, tu rayonnais. Tu avais l'air vraiment heureuse, Esmeralda. Alors tu as renoncé à moi définitivement? Non, Esmeralda, évidemment que non. Oh, mais enfin, tu vas signer les papiers du divorce, Parce que tu me l'as demandé, Esmeralda, parce que je suis fatigué de me battre avec toi. On ne fait que ça, crier et se disputer, et nos discussions ne mèneront jamais à rien. Tu restes sur tes positions et moi sur la mienne. Tout l'amour que j'ai pour toi n'est malheureusement pas suffisant pour te garder près de moi, Esmeralda. Ça fait tellement longtemps que tu ne m'as pas vu danser.
C'est de cette femme que tu es tombé amoureux, Refugio. Pourquoi est-ce que tu t'évertues à vouloir la changer maintenant? Je me souviens qu'au début, tu venais me voir danser tous les soirs. Tu t'asseyais tous les soirs à la même table, tu commandais toujours la même chose. Une seule bière, je m'en souviens. Et jamais rien de plus. Mon travail ne le permettait pas. Et après, quand j'avais fini mon numéro, tu laissais un billet sur la table et puis tu partais. Tu n'osais pas t'approcher de moi, tu ne venais pas me parler. Tu ne m'as jamais dit un seul mot là-bas. J'ai entendu ta voix pour la première fois le soir où tu m'as défendu contre les types qui m'agressaient sur la place. Esmeralda. La seule chose que j'ai toujours voulu, c'est être ton héros. Mais tu es mon héros, tu as toujours été mon héros, c'est vrai. Oui, mais je voulais te sauver de cette vie et être capable de te protéger. Te donner la vie que tu méritais. Mais tout ce dont j'ai besoin pour être heureuse, c'est de ton amour et rien d'autre, d'accord? Et oui, tu m'as sauvée, si tu savais. Tu m'as sauvée de ma solitude et de ma tristesse. Tu veux que je te dise une chose? Grâce à toi, j'ai commencé à croire en l'amour, Refugio. Esmeralda. Mais ensuite, tu t'es éloigné de moi. Non, non, ne dis pas ça, non, ce n'est pas vrai. Non. Oh si, tu as oublié la femme que tu venais voir danser ici absolument chaque nuit. Et Dieu sait ce que je donnerais pour que tu retombes amoureux de moi. Si tu veux bien, je peux aller m'asseoir à cette fameuse table, devant toi, commander une bière et retomber amoureux de toi. Refugio. Tu as raison, mon amour. J'ai oublié la Esmeralda qui m'avait tant fait rêver d'être avec elle. J'ai été stupide, pardonne-moi. Aide-moi. Il faut que tu m'aides. Fais-moi retrouver mes esprits, je t'en prie. Aide-moi à me souvenir de cette époque. Danse pour moi. Oh oui, Tu veux bien? oui. Oui, je vais aller me préparer, je vais me faire belle pour te surprendre et te rendre fou de moi. Oui, prépare-toi, parce que ce soir, le jeune marin n'aura pas peur d'aller aborder la magnifique danseuse pour qu'elle passe la nuit avec lui. Ah, je l'espère. Parce que depuis la première fois que je t'ai vue à la Scondida, je ne danse plus pour personne d'autre que toi. Vas-y. Va te changer. Oh, attends, j'allais presque oublier de te donner l'enveloppe que t'as laissée Ézéchiel. J'y vais. Vas-y. Je meurs d'envie de te voir danser. Là, tout de suite, j'ai plus très envie d'y aller. Va, en piste, ma beauté. Je t'aime. Je t'aime. Alors, je peux savoir ce que t'as? Il y a à peine une heure, tu pleurais à chaudes larmes et regarde-toi. On dirait la femme la plus heureuse du monde. Mon mari va venir me regarder danser. J'ai l'impression que cette nuit, Refugio et moi, on va retomber amoureux sous les mâts. Ah ouais. Quoi? Il sera amoureux jusqu'à ce qu'il retombe dans une jalousie terrible. Et qu'il exige encore une fois que t'arrêtes tout. Eh bien, dans ce cas, il va falloir qu'il me sorte le grand jeu et qu'il me fasse chavirer pour que ce soit moi qui prenne la décision d'arrêter tout ça pour lui.
Hé, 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 hé! Lâche ce téléphone, Refugio. Dépêche-toi! Donne-moi ce téléphone! Tiens. Donne-le-moi! Allez! Évidemment, ce cher Dimitrio. Tu es perdu, Adolfo. En ce moment, il doit être en train de lire la même lettre d'Ézéchiel. Tu me prends pour un idiot? Dimitrio a lu une lettre écrite par moi. Ézéchiel lui confesse que le scorpion est une légende qu'il a créée avec Médina. Pour tromper les autorités, j'ai brûlé la vraie note. J'ai appris qu'il y en avait une autre, alors me voilà. Donne-la-moi, Refugio, s'il te plaît. Tu la veux? La voilà. Eh, je préférerais ne pas avoir à te tirer dessus, Refugio. On va trouver un arrangement. Dis-moi combien tu veux. Il doit y avoir un moyen de régler cette affaire sans faire de vagues. Alors pose d'abord cette arme, et on parlera. Je viens de te dire de ne pas me prendre pour un idiot. Je ne suis pas celui que tu crois. Oui, ça je m'en rends compte. Tu es ce maudit scorpion. Écoute-moi bien, Refugio. On va trouver un arrangement. D'accord? Tu te trompes sur moi. Je ne marchande pas avec les tueurs. Ne m'oblige pas à t'éliminer, Refugio. Je te conseille de bien y réfléchir. Si j'ai pu tirer sur Monica Renteria, je serais parfaitement capable de le faire avec toi. J'espère que tu en es conscient. Alors tiens-moi dessus, vas-y. Là, vise entre les yeux. Vas-y. Fais comme pour Monica. Ne fais pas ça, Refugio. S'il te plaît, réfléchis. Non, ne m'approche pas. Je te crois quand tu dis que tu ne veux pas me faire de mal. Mais pour le moment, je ne veux pas parler au scorpion. Mais plutôt à Adolfo. Mon ami. Nous n'avons jamais été amis. Mais on se connaît depuis longtemps. Médina était ton beau-frère. Adolfo, j'imagine que tu n'as pas eu d'autre choix. Il a fait de moi ce que je suis. Mais toi, tu voudrais l'arrêter et sauver ta peau. Toi aussi, tu veux en finir avec le scorpion. Adolfo. Donne-moi cette arme. Maintenant. C'est le seul moyen pour que je puisse t'aider. Tu as raison, Refugio. Je veux arrêter tout ça. Mais pour rien au monde, je ne laisserai quiconque me mettre en prison jusqu'à la fin de mes jours. Je veux m'en sortir. Je veux mener une vie simple et tranquille comme la tienne. Je veux me marier avec Josefina. Élever un ou deux beaux enfants. Travailler, gagner ma vie. C'est impossible, Adolfo! Tu sais que c'est impossible. Oh si, c'est possible. Regarde les choses en face. Tu es faible et blessé. Tu sais bien que sans ce pistolet, je te massacrerai. Oui, mais j'ai une arme. Adolfo, réfléchis à ce que tu vas faire. Pense à Josefina, à ta sœur et à ta nièce. Donne-moi cette arme. Tu ne garderas pas le silence, n'est-ce pas? Tu es bien trop loyal. Tu vas tout dire à Dimitrio. Pardon, Refugio.
scorpion n'est certainement pas une invention. Il existe et il ne peut pas être bien loin. Tu as tout à fait raison, Dimitrio. Non seulement le scorpion existe, mais il est très proche de toi. Cette ordure me doit tout. Et pourtant, il m'a déjà trahi plus que de raison. Il doit payer. Je vais te donner la chance de le tuer de tes propres mains.